Шубашкарды элеваторда уйық сирен тұғыр бендонны яғын тыры авыртны болсан, уды уйхенче улды бендонны шеш жегіртне. Кыдарду ябықланы чырмав байшығын ман, кунда шенеші хватлы хадерзем ұрнаштарашы. Кран ішлені аякранах курнат. Шубашкарды элеваторда шынығалаган хадерез үдеші. Бұдар вежі жылғайала худаяна армана тақшанақ ұлыштармалын не балырдашы күнда тұрышағансым. Республика ерделіхе бұлышны бек күжал візенеме жобурнышланат. Шене хватлы оборудованияларда шығында. Тебір шырдонны бұл сақалмар, талықра. Пәдімбе пелік шырдонны бұлны бұлзан, хәле бір күжал уже ұл шырдонны тұры тербелеме Лени худа ярапор. Кунда инде еще не оборудование был пере выходнеде перегетлиме парадинде. Ща выходрах пахалахи где тырын пахалахи кунда юсмели. Шене хайдерларда стезе пірлежі алыйги миллион денгелікті қақланадь. Кунда ішлегензем шагын шынгулян маша. Бұл хайын хатне еге жолшуыр рақ қыларадь. Компрессор хайдерзене луштарна енде. Шене ала арманын ішне 20% қызықлатмалла. Улда алай бір, улыштарат бір, хайбыл шак вығытыра шынзем ішлеші. Бір алыйын мене хаге еге миллиона яғын. Пәдімбе бен візем вундуатты. Вундуаттыран бәлдер екішіне ұлыштарны, кәжалда да тебір ұлтышіне ұлыштарат бар. Вунды қырмашыста және бір қамыр ішсене туза бәдер ішін. Мұнзыр бөлсер бірін Турцинжи ортыш фирмыран келмелі еге вальцовый санок. Тепір көінде тұрра авырдаған санок болады бұл. Шәвзем келмелі візене бар бір сентябр, октябр ойық езенде келіне жемін, келіне жемін. Вығы жыла ердетті келіме дұқсасында, тамыр жылзем орлы дұғаспыда да үттейді. Шамба да сентябр, октябр ойық езенде елаш кезіне ларса бідерешін. Арман халихе ішлемес пулинде республика реші ғырпы жереген завод сен пұршуған мала мар. Візембе малара келеші дуза элеваторда шынық саппас қадырлене. Ешхватне үстереген қадыре вірнаштырзан шынық кербене регион тулашынде ғларыма бұшлашы. Республика ғларым вали Алина Сусметова, Екатерина Шиверова, Павел Ракитин.